nute ho hi vet le, tao ka la nga la le, chim thei pouvin. Iti tao lam vang jong kihe hi. Pena, pena, melmate ho sap to tho ding ti tabang. I lung hi so ka mai khan a hoi na. Kiti kita vang kichim lou hi. I gal lang te hoi tabang a ni ho vang va chim kit lou hi. Amaho ni ho, ho i tao ka cho. Ai kikhe dan dan hi. Hoi lai kise to ni kiho ta dan ta vang mo ko kiham mo lou. I hoi na tao a tao hi chu na. Pakai ti kihou teng le Pakai nei don ji ka chu. Chim thei hi mong mong poi. Tao la khan se le kitao loi loi le ting ngen ahi ven. Ahi chu vang thu jong chu i het uva i neh u ngai, i hinpi u ngai. I chuti tao tao va i ho dalha in ding chu dih lou ahi. Ta doctor pa nan sei banga. Gam le nam jat le nam a le chuti tao uva, ahile nga khat a tao ei nang ham khat chu. Hiche dinmun a chu i din kha jong le, Pakai ni chung chan hol doh kit na. Kidang tah in, asei bangin i hon. I lamkai te le i nu i pa a han ho chun ei chu phatah a ei chin chin a ei pui pui dingin i gel uvin. Eima jong i kigot na ngai ti pa point chu tun kah thah tah i mu tau e. I chate jong khu a phatmo ding, a hoimo ding kidei lou. Ahivanga a vana phamo thotho chu. Jep di di lungam chu. Itia kin chi ka nea na nea, itia kin thil ka bol na bol, itia, iti bol lou nga na bol chu chapang ho jong khun na. Hiche chu la nu la pa kingoh tete dam kati chu. In khua ju itobang ham nang khel lou, khaini itobang ham nang khel lou va. Ama na nea va na don u chu. Ka chanu, abung bula ka chi khat ka nei ji chu. Chi nu chun, Golhang chapang ho lai na ka ho khat chu chu ana sual chu. Bottle neo ti ta. Chi ka mu chu ka lung a don dan dan chu kin la ka hil pon le an kin la hon ko. Hiche tunin jong Pastor Reverend lamkai ho kioimo lang hiti khati ti va i lhaset vang va chu i hoi kikhut lou la mo chu ni lo lai mi a ping khat a ti thei di lou ka chu. Hiche point len tah i ho jong kikhut jou na diu thu point len tah an sei chun kei jong ei tong khan ka kipah lheh e. Tuna i punat le i lainatna chu thil dang ahipon. Nampi dinga thilsoh le nam issue khat um a. Hiche chu gift khat, diamond tabang khat ei kipe a chu chu. Kilah nom lou, hiche lai tah jeh a chu i phun jiu le, mi dem mi got toh kilou hin, koima cha dem lou ding ka sei in. Hijat tunin ka jong ipi pi in sei u tam sei doh da taute, gamdang a missionary, evangelist, pastor a um kahi e. Gangcha le na taonau chu na kinga doh uvin. Ipi langa gamdang a ho lhagao na man ham, in langa lhagao mang ding jat ma langa ho hung man uvin. Lhagao mang mat ding nam a dinga jong lhagao tahsa ani a kitong in. Hiche chu ka het jeh a kei gamdang a kona in kan jut e. Kum 30 gamdang in mi 500 val ka huhdoh tai kei nu. Hilai a hapta khat le 300 400 kihuhdoh a jong kichim lou a. Kum 30 a 500 seh seh chu lhom val chu la kati pi. Lhom val chu na. Ajeh chu, kei jong ipi dinga in langa kahung le hung seh seh ham ipi dinga chu, in lang kan jut ham iti ahile. Thil dang jeh ahipon. Gamdang a khu i um a le, Pathen lhacha, Pathen natong ho chu min sangtah a gel a respect jong kichang, ei jong kiletsah pha. Na hung ia ho kiletsah chu kahet chu. Hindu a thum le li Pathen in haosa a, mun khat a hung in, pastor noi lou le, founder noi lou le, reverend pa, pastor pa in tia min, sir, madam an ti le kiletsah a chu. Keiho langa MLA minister ho kibang hi chu. Ipi jeh ham tile Pathen helou ni le thum nei kei le sia ho khu i chunga kingam ve to, i ngaisang ve to. Kei jong mi 30 tabang baptize ahung chan a chu. I chi le, i chibai bol uva, i hung koi uva, mani jingkah le, kate i sei u le, thanom um chu. Sunday ni jingkah a di da lhakhat na, Sunday masa ni jingkah khu le, hilai lhang a i sari ding, i dil sil ding, i bil ba ding, i kiang ba, kiphalou chu gift tamtah hung thah ji uva na. Achu hou lha cho cha pi jiu chu. A hok som jong, i pi thah sa si si chu hok som mai chang ei pi ve to. Sum jong atam atam, i jat jong kimu, nom jong nom, min jong i ngaisang. Ei lam to gamdang a kikhel chu. Kum 19 kan to a kahe. Hiche seh seh chu dalhah thei, dalhah jou hilou ti chu. Hia chu hou natong lentah kigel uva gamdang a ho hi. Atah nu mi WhatsApp ma group dunga ipi ipi ahin sei uva. Green card kisem a, restaurant a, hotel len len a tou a, foreign visa hol a lhai le le ho thu kala he kati chu ken jia. Nam ngailu le Pathen ngailu chu na masatah ma insung ngailu te. Manipur chu ka insung, Kuki te chu ka insung ahi jeh a kei kahung ahi kati. ABC a jeng kho te kahet vanga kei officer neocha kahi chu la. Service kahi chu la. Houlhacha kahi chu la. Lhagao tampi kanei chu la ka no. Hindu Pathen tohsang tampi um chu la. Kisonpi ding tampi kanei chu. Ahivanga chu, khulanga lhagao mang tampi kaman a, hilanga kansah te, kalhang te, kanam mite, lhanmol a, overdose a thi loi, pengthah lou a thi loi, mitchol a uicha vui a kivui loi chu, koi mopoh nam, kei mopoh ne ta kala a, hia chu jouse chu kan dalhah Manipur a kahung ahi. Itobang ho kisot lou chun naman nom. Kasei ji chu. An le bon lungkham ngailou. In le lou theh lungkham ngailou. Kengkoh pat ding lungkham ngailou. I hon lhou ding lungkham ngailou. Bong noi la ding lungkham ngailou. I chate school a thah a in la ding lungkham ngailou. I van jong press in ding ngailou. Tabang a ready chu Pakai jal. Hiche ho jouse chu itobang a kigel a kihung doh ahi. Tuni in hiche Pathen in ka kipana pen chu. Ka gam a, ka nam a, ka mite, katin, kahung doh ding kona jong kan nei pon, thudoh inei. Ipi mong mong nagel a nang Manipur nakilhen ham. Gamdang khat nachen, Tripura ham, Arunachal ham, Himachal lang khat chen ne atin. Kei Kuki chanu kahin, ahilou le, Pathen in amasan nangma insung mi atin. Tunia, kami kasa mangthai ding ho le, kami kasa damun jon ding ho chu, Pakai in nadoh masat pen dei ja, in langa che ding kati ahi kati. Napol jouse chu amen ti ding lou ding, natoh an sut diu, nan kai diu chu phat le chun, Papa kakhop tai ngatang e nan ti ding ahi ti. Ti pong e. Hichu chu hetsa ahi. Kanunga lai in Pathen thusei a kache u le, nagai diu hi vah vah hin tiu. Gollhang group khat toh kikivop, nungah group khat kikivop na. Pastor Mang, Pastor Seiboi, Ngulkhulen, ahilou le D Mangboi, ahilou le Paongam, ahilou le tuna, Reverend Pastor le kaloi ngan hi chu. Dong leu chun khat cha cha I love you jong iti hi ve. Pathen kathangvah. Adang ho chu kiti tu ji na. Kei mong mong chu I love you iti jong umlou. Kalhase tho chu. Nungah khat geiya khat cha jong na um chu la na. Kaloinu hi lekha thah anpe jiu chu. As. Jang hu, lekha thah sim tia jin. Ipi kijih jih ham mo kati le. Kalungsetna asan dan, thingphung, gophung sangin asang in. Athuh dan, thupi sangin athuh. Kadam sunga, Pathen lenggam natoh khompi dingin kadei. Kangai behseh. Ngainom tave na. Alipi dinga Jesu ti pang lou ha, kati. Kaloi ha kinui sat sat jing. Ajeh chu, Khandonna hi Pathen natoh chu anom hilou pi chu. Kei jong cha chu lekha thah kamu pan pan thou ta. Thu lah lou a noiya from ipi ham khat, Thangboi ham, Mangboi ham, Lilin ham khat chu ipi a pang lou. Abon chu kei nup la chu lah lai lai kiti kit. Khat cha cha noppi lou da Jesu toh kidei la nompi na kati. Mo loi khu dong leu chu. Aham aloi a ina koi ho chu Pathen kathangvah na. Melhoi lou, mi na vet nom lou kiti vangphat um e kati chu. Na, mi vangphat a kahi chu. Na o ti ti kiphan kihoi le, ana bui ding. Jesu bou toh kidei aphatchomna le aloupina tunin kaphong. Jesu kadei jeh a chu kakingaipi jeh a chu ama natoh kati le. Ngaro vin nungah pipi Pathen thusei chu nagai diu ahi tia kalungdong ke. Pathen thusei ti hung kigai na man ta. Lajangphai a hi Pathen thusei a kahung. Ponve khat seh seh kanei, kanu hin ponve khamtang vom khat eikhonpi. Chang chu, ana ana eikhon chaipi. Apat ding jong chu kimu jou lou chu, refugee a kei a chu kigenthei chu. Aneh ding kinei lou. I bra khat jong kipu lou chu kati. Ahi chu lai tah Pathen natong a kigon doh chu, ka pan ka holster sandal khu plastic i pheh pin tin tai. Ahi chu ka kibu a, khamtang khat ka holster sandal, a gankhao kipheh chu ka kibu a, Pathen thusei. Layang phai a hi ka hung, tol program. Saval ka kisil lou. Ka loi hoi, sapan namtui te kipo a, mi bek pon ve kipo kei hi, ka kisil la ka pon ve khel ding. Layang phai a ka kisil lou. Ka loi hoi ka him tha nui lam pia ho ka chia. Gangchal a ka kibu gangchal a. Ka pon ve chu ka he ho thana, phui khat ta hi. Hiche chunga chu ka pon ve chu ka pho a, anoi a ta hi kom le. Nga hol ham, loi hol ham, pasal ni ko ham ta chu. Ka gai ni cha chu na. Ti ja dam dan dan chu. Bu ka ka vel le mi ni ka mu pha na, bu pakai pakai ta. Ka pon kiphu chu ka kila gangchal a ka kive le. Ko ding chan ngai ta nang lai ta chu kisil ne mo sa la nga ko ne kisil le jala ta. Hepa ka hung va su mai me ka ti la ma ni chu chi ma hon. Ta chu ka vet le le kina ama ni chi mang ka chu chom khat ka pho kina. Ha ta chu tuna a kinui vanga kum ijat ham ka ka. Khamtang khu ka lal kit na lai. A got ha dan dan chu. Hichu chu a ga lo chu kan kive a mi ni tha hung kai phat nin ta ka hung ni tha hung ka kai. Ka khamtang chu kot nei ja chu ka to le, ka to chu ka to na chu kot. I ka sung pu thim ta chu pon kot kive chu ka ga the na. Ai cha ai ka hung lam diu ta chu action ka tho jiu la na. Ave vin vannoi leiset chang a min tai ka tho. Ka hung lam u le. Ka sandal kan gial doh la ka thang a hung si. Pon ve chu ve chu ngai chu min sandal a mu lou na dinga chu. Ka pon ve chu kot kin hi chu ka ti. Ai cha chu kei hi ka thong ka la na ka lhagao lama ka to la ka pon ve la ka sandal ve chu ka ka na. Ai action chu ka bai hak na ka tho ro na na la ka ka na. Ka tho la. Nupi ho chun kei lam mong si chan a vet mong. Kikhen a hi lhagao min a lam in, lhagao min la sa i tiu. I pa ke na nan chu chi bai bol. Koiman ka sandal nei lou, ka pon ve nei lou, he lou. Pi jong i gu lou. Ave haosapi ka phun la, na sei di chu la na kipe ding a ti. I ti ong na het doh thei lou ham ka ti. Tavang in Pathen ka thangvah na khat, min ka koma thil a thum masanga ken a ngaichat ka het chu. Hiche nia pat a chu ka kijil chu. Thumsah ngai lou ka chu. Mi hui vet le sumpu, sumpu lou jong kihen tin, an hon di nei nei lou kihen tin, hiche um le kihe thei chu. Aija hi kan kuten, oi pu jong a chi lou kan kisei sin le. Nang hi angol thim na he ti. Min koima chan sum thum lou lai le na pi, min me thum lou le na pi, an chang thum lou lai le na pi. Ai pi thum ngai am kimu kiu ku chu me na thu chu jang thau ka ti. Ka kina a jin. Pathen ka thang. Ana gai na te ti vai sei sin ka gai lou piu chu. Lhagao mang khangdong tampi ka na huhdoh chu la. Ai la ji kan nei kit phat na. Hi banga chu lhagao mi hi jang ta. Tol lin la wa hung vai. Sei sa leu chu. Na kikinep pia, eiho gam la ngai phung na chang jong hi kiha sei chu na. Ka sei chu tu chunga jong hi, ka jipa hi ho kimi le bang sei le dem ko vin ta ka ti. Ka gel la ka ha wal sit lou chu. Vaiphei ai jai ha noi si di sa lou. Ai ta ki bia ti ti ko. Oh, hi banga na kingaisang a. Chinkholam hi banga kingaisang action tho. Pathen loupina da ka sei hung ho chu dong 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 chu tol ni lo. Kei hun ka kai ding ni la hun compound mai lama to na kido ji. Ai action ka tho ding la ka sa ding. Mi ho interest team ka nei chu. Ka neo la. Pathen ka thangvah ji ta. Anop ji ta. Phat kithum ngai lou ka cha ding lou chu phat i peu. Action lou ni la thum chang la ka sa jiu. Kei hun kai ding ni program ka chan ni chu ka ki feel thei chu. Hichi ni ta chi ni lou chu kihi chu. Ka kisei phat ni lou ka kai ni na ka sa. Ka lam chu ka da ka sa chu. Ka chu. Ai ta bang ai ngaisang chu. Ipi ti la chi chu ni number 4 ni ta kiche ka ma ti va. Tu ni ai dem ho ta bang bang a ha de mai tem. I pu lo ding a gari thum ve hung chu. Ka jipa to i khan ding a. Na ni ka he, na hung doh ding, na u jang ta na kichen dei ta. Ami na ki ma jung pi doh ko hut ni ho. Kichen pi ni yang bot ke kit ve to ya hung si. Kei hin, Mi kadei in ta, mi kakingaipi a, lungthim a, jonna lunggel nei a mi na chi kahi pon. Pakai, lhagao mang hiche nei matsah ta kana taona, kakithipna Pakai neipe hin nei kou kou hih in. Kanu lang hung gari an pui a mi vei pui doh ding a. Heno, vai katan. Ga kajona ding nei taopi na nei puidoh hi nei pi nei gel ham. Kanao kaja a cha behseh vetna ding kanei. Min le chanu Pathen natong tia chu number 4 le ju ne te ti nachen da. Ahile nachate jouse chu pastor kana kichen sah uva. Ju ne number 4 le chu koi toh kichen ta u. Akham thei le chu koi toh kichen diu ta. Hiche kiang khat a kasei le nungah chapang hon ana kingai uva. Khamthei ne ho toh ana kidei uva, anu ten bol atai bol. Najo lou ding nakideipi, dam ijo ding jeh a kidei. Number 4 le pa chu thai mi le thi jong nakichai ta chu nomtah Pathen na kitoh nakichai. Meithai Pathen natong kihi jing ding. Adam sot le lei vang, adam sot lou le vang. A Pathen natongna ding kigot phat phat le chun Pakai eipui ti le. Dem kitan le va, kulbit pi lou de he. Ajipa khamthei ne hin, Chinkholam in kulbit aja lou, kulbit ikhapi na mun le um. Kakipah dan. Kengkoh khui ho dimset, nochi hol dimset, khamthei hol dimset, Pathen seina di dimset chu la. Ahilai kulbit na dimset se chu, lhagao mi la ti la. Pathen thu seidohna dinga lui khu lang hung set chu la. Oh, leisang kom ding, vajing kom ding ko ka kang su ding bol le. Pathen kathangvah. Ahile nei puang pen tha kit phat na chu ipi asei kit ta vam. Toh di tham de hello, sum anei thim ta le liang su liang to he thu la lo ati. Shillong a ARC a crusade ka bol. Ai pi ta, nikhat niang chu nute khat chibai na hung bol uvin. Kei jong kana um e ti khat hung chibai chu ka kipah le Mongkang langa crusade ka bol. Siliguri, Arunachal, bitam, Gujarat, Punjab, Faridabad, Noida, New Delhi, cha kona chu Bible study ka kipah a cha chu, ka nup le ka len a, ka nup le ta chu ka che a, kum 19 chu Pathen na ka toh chu. Sum anei thim ta lhai de le, sum ka nei lou ka che ba, ka ticket ka di kichu jiu chu. Pastor khat hasi chu tu cha na. मैं एक बार, सिर्फ एक बार मैंने टिकट लेने के लिए बोला, आपने मौका नहीं दिया। मैं बहुत निराश हूँ। Eiho langa chu thilpeh lou ja hasi khat jong um ta. Chate hin pui man je tao nei man le. Pathen in phattheina boh hen nau ta cheng som i piu le kichai. Hoilang ticket, hoilang ORS, hoilang AP jong kimu kha hi. Midang ten Pathen atahsan ho. Ticket la di kichu jiu. Kale Guwahati chan kahung pha, mi nga lang chu kichu va. Ticket la sese nga min pi tang nei pi chu si ham ka. A ticket mo mo chu kala nom e ti chu. Anu mai ja cha ho sai gel kin ma cha cha ka nei. Pathen in mihing ei ja ti phatthei boh chu. Sum jana di a leng le le thu la lou ti va i dem kin u cha dem ma chu ti dem dem mo cha dem la mo cha na dem dem di bo. Dem ne kiti dem lal kiti to na dem dem di. Ata jong dem lal kiti ka sopi pa kum dem ai de. Sopi ke na het doh lou lai chu. Tung kang ka kin na hon. Na min dem lal ni dem dem hin ta ka lunghang. Ahile, in neipu hung pension phat na ta hi, ministry ka hon na, ka toh khom na, Guwahati ka che uva, lou lang lang ka che kit le pi sei kit ta. Thongkam te nupa bangin avah le le. Thongkam te thang le nin ka sopi pa he ta. Ahile, iti phat na ka che di tang. In sei di vo iti phat lam na dei u chu. Pathen jong mihing jong abonchan kei tong muna bu ni ava se nei man advice bol a dem thei lou. Mihing ama ama apuna apuna jaga me na. Pathen apuna apuna tarika me istemal karega. Hichu Pathen na i ja tu po. Hia chu ka nunga jong i pho, ka jini a jong i pho, ahung pengthah a jong i pho, ahung pengsot phat a i pho kit. Adem lou di pen u, lungset um pen ta ti bukim lou ministry kibol a. Ahi chong chu tuni chan a ti bukim lou mina, cheng som i pen ta bik nei manga, cheng khat jong ka thum lou lai. Ahi ti sese kivah. Nikhat a maicham bomna tunu chu pen sei kit ta. Chingkholam in jong sum ko man tun doh kit ta khala an ti. Kei tun hilou pi chu. Henu hat koi nan choi a. Maicham kikoi nom jeh a koina dim lou ta a kitun kei tun ahipoi. Inu nurse nu hat koi na tun ahi. Abom dong kan chu a. Abom ko dustbin hile kidom na. Akile le le ho ya vang a maicham kijeh ahi. Nanu la koi nang na da la hai. Keima na ho koma khut dona ka tun ahipoi ti chu Pakai min a ka sei. Nanu la koi nang na da la hai, koi tei tei ti a kiji di poi. Pakai nei va nai Pathen ka thangvah. Hitia chu demna ding a, chang chu ti hi. O, lhagao ho na man hona. Thilha ho na nodoh hona, ti bukim lou na sin han ti kipah ke. Atun ko buru nan ho van ta na thu han ka la ta ko. Ang ti kin lo ya. Doctor he kin ho. German ho, pastor phabep ho jong. Doi a na bol ham ko puru na hausah tai ti. Pastor ahung tam che che phat in tun ka chun. Hilai mun a hung pastor degree nei ho chu thu la lou. Pastor Thangmang jong ana pho uvin e. Ahetna lhasam ahi. Ati ve. Talai hung sisi pastor ahetna lhasam ahi kitai e. Ahetna lhasam sisi hung ahi ta. Kipah le jeng in na. Pakai na lhasam mo la hat lou mo bo ja ja hat lou mo ja ja lou di so. Ka kipah na ni ta he ka ti so. Ka kipah. Hia chu chu ho jouse demna ho chu tunin boipi ponte. Tu chung gal um jeh a Pathen thuphon numei poi gal masanga phon ahi ta. Gal um jeh a chu chance ala a thu kiphong a ministry na kitong lou pi chu. Hoi a pu le kei kana kana hon sot ta chu. Sotna kana he hon ta chu. Avel avel a ki ima hil jong hil chin khop am tai. Nam a dinga Pakai natoh ahi jeng. Hilai in kot jong hi nam min a, Pathen min a, i nampi a dinga thilsoh ahi dia ka hon bol. Keima personal a dinga hi la bol kahi le ta ka lunghang ta. Tuna i bonchauva hin. Ahethem lou hon hin hethem lou hintin. Amuchen lou hon hin muchen hintin. Mapo hite. Ima lou hi. Ajeh chu taona langa i pat thou va, Pakai lunglhaina, ahia Pakai lunglhai i suhnat kha diu joh ve ngu tin, pang u te kai. Hiche sem ko ti kha ta ponat lou di chu. Ponat lou di chu. Nidang lai khat example hin pe ta di na. Ka neo lai u. Kei hon khu kan het ti lou ti la kana ja chu ipi ham i ti le. Kei jong hi ka pa ka neo va kana houna tau ahi. I gamsung uva ana kikhah masapen le ana kimasapen chu pengthah ahi chu. Pastor hon pengthah ana ha kha dan dan chu na. Pengthah hung lhun a hi, pengthah chu ama behseh uva. Keiho ama hung ni jat pha. Ka hung pengthah ahi. Pastor Daniel khut a hi ka pengthah. Hepa la khat ve sang ka tin kul na testimony sei sei. O Jesu ka muchen in ka kipah e pa. Phat ipi tamo hepa ka tin. Thim pet, thim pet. Thim pet kiu mi ne. Ale ipi dinga chu kiam na bol ham hepa. Ipi dinga kiam na la o ham. Pengthah ni ipi dinga kipengthah chu ipi la ka sei dam te. Tai pengthah hung kipang pan pan tu masang di ta chu pengthah na kikhah ahi. Tai a pengthah ho hi pasal ho bou lai a testimony ti chu khat ding thei ding numei ho hi khat cha cha langa na ding doh lou ding. Ka pa hi na kha. Na ha yo le beta ka koi di le. Lamkai ho paval chu beta koi ko chu. Beta koi ding kicha na hun kai loi. Pathen hou loi ki um. Sunday thum bu na kai lou le. Khon number 10 khon lim tui a dom di ti ho be na cho. Na in khat lou di ni kipi hui na. Ai le chil phat khat lai a keiho pen masang jep, ti dam keiho neo masang jep ma chu pengthah chu khao ta chu ho lamkai. Khosunga Pathen thusei ho chu pengthah thusei hin alungsah lou atin u chu. Akihambol dan dan chu. Hiche a gampi sunga, houbung sunga, pengthah thusei ho lungsah lou le, kha to ho to lamkai ha, lamkai perfect. Ai chi lamkai chu kichu vai. Tu chung gampi ka biang hoi, pengthah thusei ho ka lungsah he ti vai. Hiche lamkai ho chu kilungsah. Pengthah, mi pengthah thusei ho lungsah lou ja chu kithang at vai. Kipah, kipah. Ahile mun khat mun ni a chu an sei uva pengthah chu, hoina kha vang uva chu, amimal ho chu ahung pengthah, ahung pengthah phat na, houin lang a kha vang uva, ahilanga apengthah ho chu alut le, akikhah jou lou tina ta. Hung chal, hung chal a, adem, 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 adem uva, houlhap lamkai ding lou na, Jesu Christa le alen a pat ta hila, imelchih. Pengthah jong chu houna toh ana khao lou. Kei kapu ho jong ana khao. Ding det un thu ding. La sa lai ta hi bon. Kapa na khut jong na chasah lou ding. Kapa na khut abi na hi nai na lai ding. Keiho jong khut biang lou te kahi. Mi phung la jong phung sai hoi kichi sa di sa be to. Ai ti, ai ti na nai kapa ni hin. Hun sunga numei hun na kai le. Ai tai dil khu ding, i dil noi a kona chu lang jong valo ding, lang jong valo ding, ai tai um ding tai, kikhen toh kai tai um ding, tao jong lai ti, lai sa jong lai tai. Ai ta ti kihil chu. Ta hallelujah, amen ti ho che, bol lou ding, bol lou ding ti jing. Kihil la jong ka sim ji, la jong ka sa ji, ka git lou thim te ka pa ka thu lou ke. Pulpit na lai a testimony sei le ja da pha ka ka lunga ngan ma ho ko ma kisei lou le. Thingphung sung phung ding se. Tao bi khu kom langa ka chia. Phaya, Khongsai vela, Ulet Khen, KCC ho a, houbung chairman khat, Ulet Khen, phana do ama ka sei ji chu. Kei ka chi phei chu, Luikhu lampia, pa chu ho sese lam khat na ka kana, thing na dol na ho tai ka gula, sung jong a lin a neo ka china, hilai touna kan kido a Pathen thu kan sei chan nom me. Hoi ma cham lou, counseling ka bol. Pa chu ho jong ni khat ka mol thei le na lung u hei. Na kisun ha. Hilanga chu ka pa toh Let Khen ding jong chu ka sei ma. Pa pao sei lou pa Let Khen kibol ham. Na hinkho han tui mei pa cha ta bang e. Iti chan na lamkai gu na nam. Pakai a lungoi lou le chi khupi a lung a lamkai thei lou ve ta. Houbung chairman u Paul dia jong chu kin sa ke wan chu. Ai langa la sa khot pi din do mo mo la pha ham lou. Ka lung a hang la na chu. Ai ta chu Luikhu pa ma cha. Chil phun kai lou, u long lou a, Pathen thu kana sei a, kana um le, ama mama chu ni hung. Ai lou ka sei mang mo te. Ka ni pa ka chi ve nan se hun na sei khai tin chu. Ama le, ka pa le, Let Khen ka bol na chu, ka hom na chu na. Ajeh chu Pathen a dinga min Jerusalem temple kot kha chu min mi jouse dinga hon ta. Let Khen le pao sen na kha hon a ka le. Ai ta chu thingphung sung phung ho koma chu na ho jouse na lut thei tauve. Pakai mo choi ta ka tia. Ai ta na mo koma chu Pathen thu kan sei. A chu chi hung mu to hai lungsi ke cha chu hung na la sa sa na na. A piu ja bi sa la sa sa ka ke jong chu pha chum dia ka la sa ke. Na pa lamkai mana phat na chang he ti. Ai he he na he lo Luikhu langa. Amani dem na chu ka sei na phat ni pi wa ne ka ti. Kichan kei a chu pengthah le Pathen thu, Lhagao a kipana, a khao chu. Ahivanga tuna kha jou bang ka ti. Ding jou hi. A kin jou. Kin jou lou ding. Tunin jong Pakai Jesun a kamchang tah eihoupi nauvin a khanga chi le ta. Koima cha ka kin jou lou ding. Pathen in Doctor Hegin a amancha lekha kijih thu kiti hi mang talou. Atila thu ma thu chu Pathen ja tahsa he kisoi lah vang ta. Hiche thu chu i dalha mang kei thei lou ding. Tuna thu a eihoupi chu. Tahsa pia mo chu thu a houpi. Hiche Pathen chu koiman asuhmang thei lou. Ken jong kadei le kamsa kadei le kalah mang thei lou. Pakai program nangin nadei a ken kadei kagon thei lou. Ahinla kakipana pen chu, eiho nam mite, eiho te Pathen in eina pui a, eina kaihoi a, eina umpi jing bang uva, tuni chan a a-o eijahsah jing nalai jin Pathen kathangvah. Tuna Jesu Christa nungjui ho, ichan gei genthei thom ihet u kala. Bible hi Jesu nungjui ho le Jesu Christa leiya len laiya, tuna ithusim tabang kijih chu tuna eiho isim chu. Ama kamchang jong jao, Ama thusim le akihouna, akivopnau, seijui ho thusim kijih a tuna, hiche chu Pathen thutheng aheta isim. Pathen ahilna bu alhakhum, asuhtheng mi 40 in ajih a, kicheh tah chu tuna, adih tah, aphat tah, ipom a ijui chu ahi. Tunin jong hiche khanga bei talou ding, Pathen thu le kamchang hi ikhang uva bei talou ding. Kei ding sea hung ipon nang ding, inampi uva dinga Pakai in ivil nau kamchang ahi. Jesu Christa nungjui ho jong thibai a thi khatcha umpouvin, seiset chang lou khatcha umpouvin, Paul in agentheina le a testimony thu ajih atam jo, kadeisah peh. Ji neilou diu va laiya, Pakai kitahna le phatna mua ji ahi. Hichu tuna ihung chepiu chu la. Nupi kitou khom dinga, kigaisuh kei dinga, a Mary oiya hung pen chu Pathen hiya, kei oiya pen chu hilou ding kiti chu, iti kidem da doh. Igai cheh cheh chu la. A Mary in Jesu ahin vop ding, na Pathen hung kiti ding. Ahi jong kigai a, ahi a chu Jesu hung hilou ding kiti chu kadem di dan dan chu na. Kipan ta chu demna chu akikhel pon ahi ding kati. Gai cheh cheh na khat nu oiya hung peng chu na. Asopinu toh kakimu toh nao chat chu na. Asopinu vop chu John ja ama vop chu Jesu. Akikhel ta. Hicha pat a chu demna um ta. Hia chu Mary hi nochijo ahi tia tangto na changa group dunga sei u ba. Nochijo nu gai ahi tia nong tu changa ngah lou. Apen a jong Pathen ahipoi tia milim milal ho leng hon Herod in tha dinga hol u chu la. Anin dunga natoh jong Pathen ahipoi tia leng inpi sunga kailut u chu la. Athi nia lhan khoa santali kiti chu chulai a chu tou jong tou loi tai santali u nia. Atho pet a amu uva. Atijat dan dan. Khopi sunga lhailut uva sum themkhat akilah uva. Athoudoh poi asei jeh uva agumang tai ati uva, ajou asei uva. Matthew bung 28 bung 10 chang 10. Ajou asei uva 11na kho tuchan in ajou asei nalai uve. Ahi chu tahsan chu group khat in kit nalai chu Jesu athoudoh poi. Amit a mu vang uva chu ipi jeh a o tam le nu vang. Santali uva chu sum themkhat jeh a o. Tuna hilai muna nahung ding jeh a. Hilai muna Pathen thuphon le lasa Pathen natoh jeh a, taona kimang jeh a ho chun, sum themkhat jeh a chu, o mai mai hi bou a, alungthim lang u Pathen in abon a ahetna ahet. Hilai a chule ilo kikah ding ipi tina ding ham. Hilai a ngamtah katina le leiset a nalai in ikioimo ding ahi. Jan a Pathen thuphon in kalhacha phatthei kaboh khat akai lha bouvin kanom poi. Kamolphosa lou ding ahi, katuna hin kitung ding ahin, asumolpho kaho molpho. Nang le kin koi ham ihet ham lou pi chu la, lhacha chu ja a koi a koi pi ham kihet lou pi a. Koi mission koi hung kom ihet lou pi chu. Kalungchim a behseh a taona man ding phat uva amin kadoh le ahin sei. Hijeh a mang chu hoi tu. Kihe kha ipi ham khat, kine khom kidon khom a amin kadoh kaha het ding poi. Ahivanga Pathen in gift apeh a ajah a, ama jeh a tu dinmun a mi tampi lhagao kipana nei. Pathen lhacha ding tah. Avangphat dan dan chu vana asan ding jeh a leng ta. Amen. Lithuh lam jon in nakong tol le, lithuh lam a leng sah ma chi. Amen. Pathen. Eiho imeisan jeh uva, vapam dunga iseu jeh a nga kiman lou. Ama chun lithuh lam a leng asei. Nga tampi kimat dia vangpha ahitai. Christa jal a houset bolset gentheina toh teng ule, kipah un, hapan kipah un. Kipah inte kati. Tunin kageldoh atam, kalungthim a geldoh tampi kanei. Tuin kachun, loite ho khat, intelligence officer khat hin kahoupi. Ineo uva pat a ihung chen khom u ahin, kum 9 kum 10 ihung um khom a, aning a kah thil jouse nahet ahi jeh chun, ken kisei lou min akisei phai tin tin, Pathen in ina jah uva thil loupi abol ho chu khat beh ahin jih tang o kati le. Igel jongle, ana nalai ati chu. Christa adang chu na nasa pon. Hindu, Muslim lah a missionary a um ho le, lhacha Pathen natong hon ahet ding ahi. Christa jal a genthei, suhgimna kichang chu Pathen helou ho lah a um ham kati le. Tunia igamsunga, Ijat in nam iphung ichang, ihoubung sunga jong khat in khat gel akai lhah thei nalai le, Hindu Muslim gam toh akikhel nam poi kati. Hiche kidouna le kinahna le kidemna chu eiho lah a jong um nalai ham? Itiham khat kagel le kalung jong adong in. Tunia Christa jal a tuin ka, jal a Pathen thuphon in aphondoh pa hi kagel le, ka engsin kakipapi e. Nidanga kathoh ho tampi ken jong kagel doh in, ei kitilkhouna lentah kanei in, ama jeh in Pathen kathang. Amen. Mihing hina kitah ahi jeh chun, ama jong mihing lungchang chu nante kati. Atah ho chun mihing lungchang a tah ahi. Hindu hon akinodoh lou le hiche loi hi kasei tang khat in. Um um le lhagao tampi amat diu ahi ti phat in. Simseina ho phabep in, ka umna nu hi sum 40,000 ape. Sum jeh chu me, Jesu Christa khang a pat a sum hi bou. Sum ni a gu sum kiti tu khang a kipan hilou. Koi khat in Congress ho BJP ho nga hilou pi chu. Jesu le a len lai ni kipan. Lhan nga hon jong sum ani a gu chu. Hia chu Jesu asei le. Tunau la neilou hon hangsan tah Jesu loupina kisei thei chu. Loi nei phat le ki-o jeng chu. Boundary um ta ve ta. Khat te ho mu jong kiminphah ngam lou, khat mu jong kiphah ngam lou. Amaho hi, KCC ho a katho jao poi. Amaho hi ECA ho a katho jao kit poi. Amaho hi KBC ho a kei tho jao poi. Hilanga press ho bol bu kei a ti ta. Hijeh a chu boundary um phat na chu Pathen in na hi apeh sena toh thei ta lou. A boundary sem uva, hiche a i-o gam phat uva chu boi ta. Hiche ni kageldoh chu ipi ham tile, hiche nia Hindu hon ama aum sotna le koiman loipi lou jeh a chu kipang chu. Hindu ho jousen Pathen ahou dei tai ati uva, chi uva ka in nei nu chu sum 40,000 apeh uva, ama hi kei chu Chandigarh kache ahi. Chandigarh kache kahung kile langa chu ka in umna sunga ka bathroom ka latrine ka hand pump abonchan kei a iron ho chu ana at tan uva. Ana huhbit ta. Christa jal a douna hi chu. Mihing hina douna hilou. Mi 30 jong hing nailou Pathen ahou tan tan chu cha. 30 tile, mi Hindu khat Pathen nahousah ti tabanga nom ham ham nahe. I hinkho na manam a bol hon he le bol lou nahi ve. Ai langa tai ve, kulpi na ta thu sei a, mi 300 400 tosa, hilai a i ji le, atamjo nahet sao bou chu. Amaho chun nanun nakhan avet ding, nathusei banga namnam avet ding, amaho chun nakhan ding, nalungset ding. Jesu mel chu pura iput lou a le kijou lou. I mi hina 100% a chu 99 gei tha lou le, lhagao kiman thei lou. I mu ngai ngei ni ngai na ho ko ni thum jong hing lou nung tau thou thou. Atahbeh a namatna dinga chu nangma nalung napeh lou le naman thei poi ti. Tunin gamdang a missionary ho atahtah lhagao man amu le het ding. Ahah dan. Hicha chu nal jouse a at tan tah kahung lhun u tah chu kihoi. Nilhah langa kahung lhun u le, ka in a chu in bahara chu lhom hilou chu, room ni room thum 10,000 val a in kilou. Abona tui jouse tan ta don dim talou, mai phet dim talou. Kan kilhonpi ho, Pathen hou thah ho, Kali Didi, Moti Didi, Gauri Didi kiti ho, kahung kilhon u chu. Bimola kiti ho, Santi Didi kiti ho, Shamla kiti ho chu. Hiche chu ka kelesia ho, ka houbung mi ho, ana pa non ji. Pathen thu ngai le, amen, sutaram, sutaram ti tin. Ahiu do, sutaram ti pa vang ngai lou vang a. Loupina Pathen cha han ti le he chu. Sutaram, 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 sutaram ti. Pa jouse Pathen pe chu, tham chang chang ka he chu. Ngailut tah jingkah le, Bhabi, anam tin na va, ti ka, o ka ngai a chu bu na ni a tam, ati a, o ngai a ngai thei chu. Khalia ji, ji ati chu wala nga pi, Chiuram. He nu he o tu la le, tu tin ho no chun. Na ja ma chiu la. Ne, gaja, gaja, ipi ham kati le. Nin taopi te ro, na on ne. Tao jong kiphat na mama. Na ya he pa ko ni ko na ko. Bo Chinkholom. An ti le lampi a imu le pa lut tao kon. Chinkholom. An ti. Gimnei ji momo. Ka min kisa lom ka sa. Mi gamdang a chu min ji, ji, ati chu ji kiti chu ji, ami ji chu ka ji ti na hi kit lou le, o, ei pa va. Ha ji, namaste ji, Jai Masih ji, ti ve tau vo, respect ni chu. Hiti ngan a chu mi um chu. Hiche Hindu ho ni tia, Pathen ho ama uva, Christian a do va tuna Lord Shiva le Kou Purusha sei jui ho chu amaho chu. Pathen thu do ho chu. Ipi ti dan a chu na chuti het mo kei ho. Tua kan sei ho chu, Lord Shiva le Kou Purusha ho ahiu chu. Amaho chun Christian te do va Pathen thu ado. Tuna chu la hin do thei le, Pathen thu hin do thei ho chu, amaho, houbung ho kati nom. Ado chu. Hichea chu kei nolona dinga nang jouse a tan va tui umlou a chu. Ka vet na hile, chatal sung langa room khat na hi, motor a tui akap to chu leng jen jen jing. Tampi lai fa ka loi ho um diu, ka nui je kei diu ahi, chini khwang ho. Ka jao ve tiu ahi. Ahile tui don ding talou, ja ding ka nei talou, tui le kang ta, motor a tui a tho to chu, ka thang pam chu. Elisha Pathen, Elijah Pathen ka nei uvin. Kum thum le a keh gu tui kan sah pa Pathen cha ka hi chu het doh lou ham. Tunin Pathen na cha ka hi na hi. Na chate mama khun ahe pouvin. Ucha ka hi vang ven ahe tapouvin. Nei hetsah. Nazareth Jesu min in tui chu kang in. Ka sei o, ka sei cha hi ve kang ta. Hallelujah. Hia chu ka loi pau, intelligent pau, koma chu nangin hin sei in ken ka sei le. Ipi ham na sava le na kisei pha ta ka kilo ka ti le. Ipi ham na kisei pha ta ma di chu la. Hin ji le ka, hi dang chu. Christa jal a gentheina chu anep tei poi, tui jouse kiatan pia, hilai mun a chu na pan kisem in nang pot ding kiti chu, hoilang kijon tam. Suhgentheina chu. Tui kang ta. Pakai, hiche miten alung ahei tokah, hiche kampau na tui hi, na suhkang lou la na ven nang pa hi. Ana kiven in nang pa kiti hi, ka gih. Kampau sunga tui khat jong talou. Jenpam a bu, mun ni mun thum a, 100 meter ho gaya, 200 ho gaya, 300, kya ho gaya, pani khatam ho gaya, kampau mein, humne kaun si jadoo kar liya? Main jadoo nahi, ye pani mera papa ka hai. Main unke beti hu. Ye pani sansar mein kuch bhi ho, mera papa ka hai. Thil jouse ka pa ahi na het ta vang. Tui amu talou piu chu la go ta. Jenpam a bu ta. Henpam lang ka na tan se se. Nung bol ha ta. A boi ni lin chunga kidong ta. A tha kitu thei talou chu. Mai kham. Na ka henpam na sa tan. Kei ei eng bol a kisahna chu, a petna ka sah vang a Pathen a loupi a phonna dinga ajah. A in nei tia chu ka muda lou, ajeh chu Pakai in a loupi kiphonna dinga ajah um ko. Pathen ka thangvah. Ni thum ni li ni nga chi ta police ho hung uva ajih pa mat to. आपने अपना मर्जी से रोड को क्यों रोक किया? Jail जाएगा तू तो। Public lampi pi dinga mun ni na bu ham. Ei gam tabang lou chu mi a street jo chingam ho khat hi na mi complain a bol thei to. Eiho langa ka chate ni mama. Ei kha, Churachandpur a bon a Red Cross Road ahi ati. Ahung lhun tila na kiu, kiu beta ka tila. As, bazar jai ka tu na pura red, red hai pan ka pani. Kuva tui ka si. Pura Red Cross Road ahi ati. Bazar ka, aki dan la ja, punan se la ka kial do. Aka thewan dan chu kisil han chu in lu han. Hichi Ru na chil hoi tho kilo ka chu. Mama tu ka nang chi tan kei hung ta pung ta i pum jui han lou chu ka jan. Chil hoi tho kha han ja ta ti han ja. Gam dang cha chi na thim chu. Mi hin dan na, mi ching kit dan na phal. Road avu pang uva lampi ahung pam a gari ahung kita chu, akita chu kum lha chat chat lou kia ahi ti ta. Mi po chu la police hon hung na. Ana ana kilhat doh a, upai anei lou phat na, hiche nat a tan nu chu Pakai in ahoupi ta chu, ka imut le kot ahung kiu chu. Didi, didi, apo hung niam a chu. Didi ta, kya hai, kati. Khongsai gam a pastor pa khu kam um chin so ama BSc sim lai. Na hou kit ta, na ka bol got kit ta. Thil pen pa ko hong ko ta. Ha kati boi, Pakai na tu tu sa ji tu na mo. Kha ko na ka dila. Ngol ta kiti, ngol ta kiti, tao na tina tao hi to. Ta ko sa ya ngai pastor pa ama ta chu. Yung ko wa ma wing sunga ke on, ke ko ma school kai chu umai ya sa he. Didi, didi ta ko chu ti kiu, kiu mo ka san te len lom lom ma kiu. Kili sa ta ka ko la kya hai ka. Au na pani nahi hai ta, ha, sach mein. Ta pi am lom na ka. Au ka yang ham chin ta. Tui na dei ong na ngin kati. Aapko pani chahiye kya? हाँ, पानी नहीं, बहुत मुश्किल हो गया था। आपका तो कम से कम नल है, मेरा तो नल भी नहीं है। Nang chun tui lhonna ding nal na nei a, kei nal la na tan gam tan, kei a sanga nanga nal um chu phachom lou ang kati le. कुछ फायदा नहीं है। A faida poi ti ta. Ka kilit sa ka lunghang tho che. Hichai pen Satan didi, आपका जीसस से प्रार्थना करो ना, पानी आएगा। जीसस के नाम से हमने नल काटा, अभी जीसस के नाम से मांग रहा है, kati le. Ha. Ati ta point hung ta. A um ta. Jesu mina ka nal na ta na hin, Jesu mina ta chu tui na thum in, na mu ding na kati le hi nge. A kati le Jesu na tahsan le. Na tahsan na tui hung le. जादू है तो भी निकाल दो ना, जादू नहीं खा के नहीं। जादू हो ना तो खा, ठीक है, जादू वाला को बुला के पानी बुला पाओ। जादू na tahsan na jadu thi mo di ko na tui kikou san hung dom ve ni kati. Itobang in kou jong na Pakai na kha chu koima na hon thei lou. Itobang in pi bol na Pakai na kha chu hong ta hi ve ta. Hicha chu abon uva mistri ho jen pam vut sese chung kibol uva. एक दूसरा का हाथ पकड़ो. Ka sei sei ngai ta chu. Aphat hung kitu to uva. Tua hi tui hi jat vi na bu vai ti a ta kihet lou sa ta ka ka el le khat fa in. मुश्किल है, 200 फीट हो गया, पानी नहीं है। उधर भी नहीं है, इधर भी नहीं है, सब खत्म, हम भी थक गया। Ale ta hi, ka sopinu mang ta hin, मैं प्रभु का संतान हूँ, ये भी प्रभु का संतान, Pathen cha hin, मेरा नल, मेरा पानी सब बंद कर लिया, मेरे को तंग करने के लिए, मेरे को परेशान करने के लिए, मेरे को विरोध किया, वो मेरे को नफरत किया। इसलिए मेरा पिता ने काम किया है। Hiche chu Pathen nom talou acha kahi ja, nang jong acha, kei jong acha. Hiche Pathen thu ahi tapon, Pathen lunghang a la tui hi, ala mang ahi ta. Na taova Jesu na tahsan a lum kit te, khuti lou lum talou te. Acha phut hong ja lungdon na na thik e, thik e, acha. Nom sung kei o. Atah hiam kei talou jong. Ahivanga ka target chu an nei nu chu Pathen loupina mu. Kang kitu to va, na min u sing kati la sin nom ve lou. Sing vo kati. Ka sin sa. Ka bol va kang kitu to chu. Pathen, hiche lai tui hi, na chanu, na chate neh dinga in neinu na it jeh a kha le, na la mang pi ahitan, tuin in neinu na thum kit ta, na kisih kit ta. Hijeh chun na lung ahile, He Pa, hin pen lang adam sungin nangma na haimil talou dingin na tongin. Amen, kati le. Abon uva amen kata ka hao la, ka hao to tui hung leng doh kitoh cha. Hallelujah. Iti tai chu. Christa jal a sugenthei nei to chana chu Pathen loupina sang cheh cheh. Aya ka se kidem dem hi vin ka mit mo na jong ya kia. A khuti mi ti hoi mo ni ti la ko poi e. Tua na sei hoi ka pang pang hi lang jong ko ka poi ka. Asang ajang kichon phai ta bou chu a chu lungthoi a kicha lungneo chi jong kipu. Bol khat in mi puna kei. Nei lungset jal mi puna ka kipe lungkham hin ka. Ta kan sei chu neo hin la ta tama tam. Ni thum kei ni thum sei la ka sei jou lou. Tui ahung doh phat na chu. Taona ka nei. प्रभु यीशु धन्यवाद। दुनिया, पृथ्वी, आकाश बनाने वाला सिर्फ आप है, kati. Amen, ati. Pathen natoh. Tunin a milim ho chu ho jongle, nikho khat le, hiche nia thilsoh chu Pathen aum e ti chu ni nung phat le, khat kamin heta ve tau vo. Ahi chu ho cha cha chun tha ding bot kit u. I that dinga mi hung kon nia chu thum lang hung jao. Cha thil loupi mu ho. Ja chao chu ahi ta ka ve le, api ahi a kati. Pasal 60 hung ni uva, 70 hung ni uva chu, api ahi a kata ka ko chu mi la thum ho chu. Kun chu na. Pathen loupi ana. Hia chu. Christa jal a tuni chan a, tha khel a jong kim nailou, sugenthei jong kichang nailou, ahi cha min na panmun a kona, ka kah ding in, houbung a na min ka lah u na ti na kiti jong mo, vana lekhabu a ka min um na chu me. Ahi ti a di ko na mi jong le pia, van um chan kithoa bou hi a, na thoh khel le nang vang chu. A min jihlut pa na pan a, mi a chung langa khat pan jihlut ta nang na jihlut lou chu pia pang lou. Nikhat na pon khulun in. Na chi na diu pa mi ai langa hung ka go anu langa chu pi na. Tu chana nui li pai kai tau. Pastor khat ma hung gift a kisan hi chu. Apu na besa tao le gift a kihai mel. Sopinu. Ajo a eipi chu ihitai mo ka hai mel ta bai se. Ajo la lai ta va eipi chu ka hai ta chu ihitai mo ei seipi te mo. Pastor lhagao mang na mat diu. China chin noiya kitol atam tan. Lhagao mang atam tan. Ka lhachau a thil dang boipi uvin. Lhagao mang ho ka koma hin pui uvin. Na chi ding houbung a. Crusade camp na bol a lhagao mang ho na boipi ding. Pastor le ba tuni chana. Na khut a pengthah ho min. A pengthah so vang baptize na bol kha tai ti chu na ka ti le. He ka chu ka hai pang jeng le chu. Lampi lang ka ha gel val din. Kei hi tu chunga hi nam mong mong a hung ka hi chu. Nam chana pu na. Nampi dinga hung ka hi jeh a chu. Ei thupi chu ka hai pang doh ta chu. Ajingkah a pia ni lha a ka kihai chu. Amin nampi dingin tao le min lhagao mang dingin tao min ta ka ti le. Ahi chu chu kei chun a kiho gam lang ka hui pau pau na ta ka gam tu bou a ka chu tao. Ka lhagao mang mong mong ka gel pha lou chu a. A lungthim a chu. Pathen na jan. A gift kihai ni jong um nalai. Keiho haosa pun jong a kihai. Lalam, kei ti pi moi pi jo. Ka ha ka bi sa ka ja lo. Lampi ka po na bi sa ka ha ka bi sa ka hai pang lo ta. Na khosung ka dinpi ding ahi, na khosunga khamthei neh joh sutheng in lang, na kho ka ke ding, Lhagao Theng a paokhum ding ahi. Ajeh chu nangin keima nei ging e ati e kati le. Ho, ata bi ham mo, ati na kipah ke. Ka kimansah hon hung doh. Ai ta bi kibui gam ta na. A bui a kibui gam ta. Pastor thum hon jong ajinga an kimansah chu la na. Mi thum in ka thilpeh na kimansah ve ati le. Ahan pa chu nom thim lou ja chu dong tang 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 na hi na chu ati le. Ahung kisan phat kit chu. Adang hilou chu boi nu ka chi la ka ho ho min. Hiche bana ka chi chu. Na gift san chu. Na, lai na sei lou lou le ti le, Pakai ka sang kit tapoi kan mo ti e. Kam na chu hotel a pen tha so chu. Ipi na ka bol a gift na ka san ma ti le hotel a chu Pakai ka sang kit tapoi ka mo ti le. Atuna Pakai nei na het kim pu kit a. Ka kisan phat kit chu. A ka kimansah loi, a hai pang loi. Ai a chu pulpit la jong a boi tam u chu. Kobru pa hung lai a jong hi boi tam hi chu. Pathen in Kobru pa hi na, gal bol thei talou dinga i keng ta noi va hung koi chu, a hethem lou khat um ahi. Nangho Pathen in ipi abol am, keiho pa in gam in kate kichom thei kong Chom bol thei a. I Pathen ka kichom thei a kisei tu ko chu. Ahe. Atam chan a, pengthah na kikha tu na mi jouse pengthah to to. A pengthah lou vangam lut lou. Amen. Kona kha lou. Ana kha ho pengthah gam ba thi gam ta. Tuni jong Christa jal a genthei ana thoh mal ka na chang ho chu mi vangpha hi ve. Tuni chan a Christian nahi na genthei na le, seiset na le taitom na ima chang nai lou a. Iti dan a Pathen i khou ti kikhol phat ti ve ta. Ijat in Christa jal a na thi khel tam. Ijat in minset na to tam kikhol u te ka. Ni i dol u ti boi va kimathah na lai te chu i mo ham ham lou te he. Pakai dol le kisei lou kha lou he. Hiche ken jong Pathen loupina, atuina, athupina ka tan in, ka sei bang in. Hiche ei dol ho jouse le, anu Pathen kousa Bible hal hapa le, ka in a TV kan ka lou jouse hung khen sipa chu, tuna missionary a chu. Hiche tui kha lu jong chu atepi chu Pathen damna pe a ja ta chu. Ka in ka lou vang kitam a TV ka nei ka ko hung khen sipa, hung khen chimpa chu tuna Pathen in a ja chu. Akhat sin pe na chu ka nu hang chu na chai vang a, a lhagao chu ka mu chu. Pakai, hiche bep ni ka chan na la. Ka jipa hung mat to va, pi thu a po sau va, sajai a pi va ni sa noi a, Christa jal a, a su gim ni va chu. Hiche ni ta vang a chu vot ka sa lam ka he he. Nisa sa la sa, vot a sa, a po lam lam he. Jamu langa kam ta chu na kilou he. Sajai pi hon a mi a le vet uva, a vet ngam hi uva, a in kimu lou na sei ho chu na sei le, rose ni a ti chu, a light ni a ti. A kipah in, pi thu a he bia ko le heng ngam ta lou, ki surrender chu, surrender kiti pa chu. मैं इसको सजाए नहीं दूंगा, मेरे लिए बहुत मुश्किल है, वो बहुत खुश है ti chu. Asu ka ta, an pa mai mun jouse vang chu ka kho chu thiang dimset ka kho lou, nisa ko, aman vang sa sa lou. Hichu jong chu Christa jal a nai jong kiti nom nai poi. Christa jal a thina chan thu ding a kihi jeh in Pakai ka thang. Tunia jong nampi damna dinga Pakai nei ko nau ni tabang seiset na nangma ha ka pun in ka kipah e. Ana kigolou na tong lou hilang ka chan lou ding ahi. Amen. Seiset na beh a ka chan chu mi vangpha ka hi. Athuphong in la ka pang pon, apao le in la ka pang pon, idea la ka nei pon, ka ham la le kipho le le. Ahivang a la chin khu lam ahi ta le le. Ka min jong a lak dan dan ni. Chin khu lam jouse tha ve bat le i man khom diu le. Tua la chin khu lam min thang pen ahi. Chapang noi chem pho ki. Taona man va, chin khu lam in the name of Jesus. Ati va mi a tham diu. Neo cha cha kichi mo va chin khu lam, chin khu lam ahi. Mun ne mi jong ka tupa neo cha khat in chin khu lam te na na chi ham ati. Noi chem na la ham na chin khu lam ahi. Ka kipa ta min la min ngai pi ne. Chin khu lam kiti jouse na kipa na tu ti jong chin khu lam hi sa. Ka kipa nan pho. YouTube ma lut uvin lang, Facebook ma lut uvin lang. WhatsApp group kho bela chun chin khu lam jaona lou um lou. Ka pang pa ni ho kho kha kit lou. Ka ning lang lou kho ka po lou. Nampi a dinga maha Pathen a kam jin Pathen ka thang. Tunin Pathen jal a, Christa jal a demna seisetna pogi. Hiti kichang jouse pohna na ka lou den kipa jo le. Mi vangpha i ve. Chule tabang nam mite hi jong Pathen thangvah ta ka. Nangho khat le ni tahsan jal a tuna ka khongai va phatthei ka boh nei ve. Atahsan ho. Hilai mun a hung si a si a ti lou pu chu. Nam pumpi a si. Jan nin jong thilung tampi um ding. Atahsan khat le ni ho jal in lung ka he in. Hung va ting le iti ka hem he ta ve na te ti. Hung va he to to chu na a sei masat chu na. Ati khat a thiu gamla thi dan la gim nei. Lhomcha pang ho chu ei panpi diu Pakai in. Sepai ho ei tildoh piu chu la. Vantil ho ei panpiu chu la. Mian ka sial chu la. Nunao chapang bit tia ya kitoldoh chu. Hallelujah. Lam lamkai ho le nunao chapang ho Pathen tahsan ho taona ga he. Nam a dingin tao tahiuvin, ka gam bia dingin tao tahiuvin, ngarok in ti ho chu, iti tong le Pakai in sang pon te kati chu tao. Ale, henge Pakai nanga kahe nacha kahe ta kihang ho chu, koi hijongle chu taona chu sang te. Hichun tuni chu neo khat kasei nom, Bible chang khat sim kati hin ngang katin. Tilkhou na chomkhat nei mo mo na hung dingdoh kahi jeh chun taona point tampi nala taovin na. Hinla lhagao mang ho dinga khatvei vang itao diu ti chu kahin lah nom in phat jong hung sot tan. An jong kane nai hon pon, kagil jong akil deh pon jongle. Hiche va hin Pathen thu kam khat kam ni kahin sim ding nom in. Sot lheh teng le na hin sim lhang katin taona khat nei utin. Kakipah lheh jenge. Hiche va hin dan thu vang hilouva tahsan vang. Galatia bung 3-na, chang 3 a pat a, chang 7 chan, chang 9 chan kahin sim le. Nangho chutobang loma chu lungthim bei a nahiuvem? Lhagao a kipana tahsa phe a kichai nahiu hitam? Nanghon mo jensa hi asuhgenthei nathoh u hitam? Hiti chu ahile, mo jense tahbeh ahi. Lhagao napeuva chule nalah uva, thilbol kidang bol jeh a chun, dan thu a nachon jeh uva bol ji ham, tahsan thu jah jeh a abol ji ham? Chutia chu Abraham in Pathen atahsan ahi. Hichu ama dinga chonphat tia kisun a ahitai. Hijeh a chun atahsan ho chengse chu Abraham chate ihiuve ti iheuvin. Pathen in chidang namdang ho chu tahsan vanga thim achansah ding ahi ti chu ahemasan Pathen lekhabun nangma a kona chitin le namtin phatthei chang ding ahi, tin masangpeh a hiche thupha hi Abraham ana hetsah ahitai. Chuti ahijeh chun tahsan a kon chengse chu, mi tahsan umtah Abraham chutoh, phattheina changkhom a ahitauve. Pathen thangvah in hen. Tahsan vanga Abraham chu phatthei changin dan thu le, ahiloule mihing lunggel a kichai thei thil ho hitalouva, atahsan na vanga Abraham Pathen phatthei boh changa, tuna tahsan cha hi dinga ipau ahi banga chu, eiho jong tunia itu icha khanga tahsan um nu le pa te le, tahsan umtah, Pathen lhacha le, tahsan umtah nam mite kahiuve ti aseidoh jing theina dingin tao utin. Abraham Pathen chu i Pathen ahi. I chate ho khanga jong tun loi, doctor pan in sen ka puna le jin. Amoi mi ching ngai min future di gian chun. Doctor 120 mang ding mang lou ding kihe phang lou va. Ahi chule mama chu khan nun ka chanu doctor le in taopi te le. Akisei pha da EMC a tao lou um kit nalai di bo. Achapa doctor, ka taopi nu me ei cha ba hilou ti um nalai thei chu. I mi hinau hi kia lai le. Vo amaho chu ni na sai press lo. Amau doctor hi le tai press lo ti um hi ve. Hichan gei hi vang a Pakai in eingailu tete. Khonunga i chateu, i tuteu, mi hetna hung hi a. Abraham Pathen, tahsan chate tuna, Abraham chu i pau hita chu tahsan cha. Hiche tabanga chu tuna chu goulo ding i chate diuva, nu le pa pha ihiuva. Pathen loupina haimil louna ihina dingin. Lhagao mang khat jong umlouna dingin nam sunga ding tao. Amen. Tao ti. Alen aneo bana kibang ihiuve. Koima Pathen lungthim hi a kholdoh a hil thei koima cha umpoi. Ama chu eiho ikhol uva eihet u ahin. Ibon uva inam pumpi uva lhagao mang khat jong umlouva Pakai kom ilhun theina diu. Pakai muchi neitu pen. Kachate simlai ho phatthei bona. Nikho khat le sangtah in eidinpi una. Nang eichoisang uvin tin Pathen kom tao.